Sverrir Ingi hreinsar. Hann er að flauta. Þetta er ótrúlegt! Ó, þetta er yndist! Þetta er heiðast! Ég elska þig, skáli! Ég elska þig! Guð minn góður, þetta er ótrúlegt að vera! Ég er að mynda þetta allt saman hérna og ég seti þetta inn á netið og eftir. Þetta er ótrúlegt að vera hérna staddur á uppes í arína fyrir Arnold Schwarzenegger. Ég vissum að Arnold Schwarzenegger, hann er ekki ánægður núna! Nei! Hann er ekki ánægður núna! Nei, þetta er alveg... Guð minn góður, píkar, þetta er ótrúlegt!